Zero na ngere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya abadukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari irya nino ku migabane itandukanye y'isi, mwese muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, abari mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko muri Zambia, abari ngaho mu buseruko muri Tanzania, muri Kongo y'intwaro rusange ya Kongo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomini, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agizwe kariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane, ibintu bibandanya gukomera. Mu nkuru z'umutekano, reka tubabwire ko abantu babiri baraye bishwe, abantu babiri baraye baguye mu ntara ya Ngozi, komine ni ya Ngozi. Umwe yaguye ku mutumba Kanyami, undi yaguye ku mutumba Ruhororo, ngaho muri iyo ntara ya Ngozi ni komine ya Ngozi. Abo baba bazize iki? Abapolisi barashe amasase yumvikanye ariko aravugira ngaho muri iyo komine ya Ngozi, tukaza kubibashikiriza. Iyindi nkuru tuza kubashikiriza nuko Garatiyane Rutsindikiza avuga ko igisoda c'Uburundi gikwiye kugarukana akarangamutima cahoranye, ngo kuko ngo biraboneka ko abasirikari bariko barabandanya gusiga ubuzima muri Kongo, kandi ngo bigizwe n'abanyapolitike babi bariko bakoresha igisoda mu nyungu zabo bwite zitari inyungu rusangi canke inyungu zabo basirikari. Uyu ni Garatiyane Rutsindikiza yahoze ari intwazangabo, akaba akurikirana ivy'igisirikari mu karere k'igihugu igihugu cacu giherereyemwo, karere k'ubuseruko bwa Afurika. Naho kandi mu yandi makuru turaza kubashikiriza ukungene umugambwe CNL uriko uranegura ivyo umugambwe CNDD FDD wagize mu gutunganya ikoraniro kaminuza, ikoraniro rivugwa ko ari iryo gusambura no gucanishamwo abanywanyi b'umugambwe CNL. Umugambwe uyu urongowe na Agathon Rwasa, ukaba bivugwa ko rero ibintu bibandanya kuba bibi cane, abaseneri bakaba bagize ico bashikiriza mu kwikora mu gahogo kugira ngo bagire ico bageza kuri Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, bivugwa ko ari we yinyegeje inyuma yo gusambura uyu mugambwe wa CNL. Ntuze uje kure, mu kanya inkuru imwe imwe ukwayo, ido nido, ni mu kanya isase. Nk'uko nari mpejeje kubibabwira rero, reka nsubire ndabaramutse ndabahe n'ikaze. Inkuru dutanguriye ko ni inkuru y'umutekano. Abantu babiri barapfuye muri iri joro ryaheze, baguye ngaho mu ntara ya Kayanza, mu ntara ya Ngozi, Murantunga. Ngaho rero umwe yaguye ku mutumba Kanyami, bikaba bivugwa ko umwe wagandaguwe bari abagabo babiri bagira binjire ahari ihinguriro ry'ibinyobwa vya Brarudi Brewery, aho rero baciye bari bitwaje imipanga n'imbugita, bagira binjire muri ahari ibinyobwa vy'iryo hinguriro rya Brarudi. Bagishika ngaho ku ruzitiro, ngo batanguye gutera amabuye, bamena amatara kugira ngo azime, bace binjira mu mwijima. Abapolisi bari barinze ngaho ngo mu kubona ivyo baciye barasa amasase bibwira ko ari igitero kije kibateye. Mu kubarasa amasase rero ngo umwe yaraciye apfa, umwe yafashwe n'ayo masase ahasiga agatwe, undi nawe ngo yatunzwe n'ayo yameze ariruka arayanyaga. Nuko ngo uwo wirukanse yaje gutahurwa, yaje kumenyekana ko azwi ku izina rya Jambo. Uyu Jambo rero niwe yamenyekanye, mu gihe ngo uwo hasize agatwe gushika mangaya atago yari yamenyekana ngo bamenye arinde, kuko ngo nta n'icangombwa na kimwe yari yitwaje. Uwundi yapfuye ngaho muri iyo ntara ya Ngozi ni umugabo yishwe akerewe butungwa. Uyu yaraciwe ijosi, bikavugwa ko rero yikekwaga ko aroga. Uyu mu kwikekwa ko aroga rero ari abantu babiri ngo bagiye kumwica baramugandagura. Nyamutama rero ngo abamugandaguye hari babiri biketswe, kuri ubu ngubu ngo bari mu minwe y'inyabiramabi, barapfunzwe, barahagaritswe. Tuvuye muri iyo nkuru y'umutekano, reka tuje ku byo Garatiyani Rutsindikiza ashikiriza ku bijanye n'igisirikari c'u Burundi. Igisoda c'u Burundi kuri ubu ngubu biriko biravugwa ko ngo kiriko kirakoreshwa mu nyungu z'abanyapolitike, kigakoreshwa nabi cane. Amakuru aremeza ko rero ivyo biriko birabera mu gisirikari mu kurungika abasirikari ngaho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bakaja gupfirayo, ngo biboneka ko ari ivyago biriko birashikira abasirikare. Ngo kandi ngo igisoda c'u Burundi gitunganyije nabi, ngo nizo mvo zituma barungika abo basirikare ngaho muri Kongo bagaca baja kugandagurirwa muri ico gihugu bakahasiga ubuzima. Uyu Garatiyani Rutsindikiza avuga ko ngo kariyeri y'umusirikare ngo ni niyo aca yitaho, ngo niba avuze ngo bajye kwica Bob Rugurika, ngo baca uwo nyine arungitswe aca ajya kumwica kugira ngo atica kariyeri yiwe. Ngo niko igisoda cubatse, ngo bikaboneka ko ngo vyubatse nabi mu mitwe y'abasirikare ukungene bategurwa, ngo nivyo bivyangiza, nivyo vyangiza abasoda mu mutwe, bigatuma bakora nabi, bagakora n'ivyo batakabaye bakora. Akavuga ko rero ngo baba bagira bazoshike kuri pansiyo yabo batishe kariyeri, ngo baba babona ko mu mitwe yabo atakindi bagomba gukora. Ngo ico gisoda kuva cubakwa muri 61, 62, mu gihe c'abakoroni nyine b'Ababirigi bakoroneje Uburundi, aho igisoda c'u Burundi catunganywa nk'aho ari abafonctionnaire badashobora guheba, bakumva ko igisoda ari umwuga wabo bazokora mpaka kugeza bapfuye canke bavuye mu buzima bwabo. Bakavuga ko rero ngo ibibera mu gisoda c'u Burundi ngo batakabaye baja kugwana ingwano badatahura, baja gusigamwo ubuzima mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Naho muri aya makuru twababwiye kandi ko umugambwe CNL wa Agathon Rwasa urimo uranegura ingendo y'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uriko uracanishamwo umugambwe CNL mu kwiragiza ibinyoma no kwipfuza gusambura umugambwe wa CNL, mu gufasha mu gutuma intumwa zawo gusambura uyu mugambwe uramutswa Agathon Rwasa, mu kwerekana ko Agathon Rwasa yakuwe mu mabanga y'uwo mugambwe. Ngo biboneka ko rero CNDD FDD ivyo baciye bagira, ivyo baciye bakora ari akamaramaza mu gusambura. Umugambwe wa CNL ngo biboneka ko wari uriko urabasomvya inguvu, wari uriko urabasomvya imbaraga. Ivyo ngo ni biriko biragenda bitangazwa n'umutama Agathon Rwasa n'abandi ba CNL bamuri inyuma. Ngo biboneka ko abahenzwe bakaja gutumiza ikoraniro kaminuza, kandi mu mategeko y'umugambwe wa CNL birekuriwe gusa ku mukuru w'umugambwe, ari we Agathon Rwasa, niwe arekuriwe gutumiza iryo koraniro. Baravuga ko rero ivyabaye ngo ari nk'ibikanganyoni, ata kintu na kimwe bivuze, ngo naho biboneka ko bariko baraca imwo ibice abanywanyi b'uyu mugambwe CNL. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza.